pining ap. Mepik an penang festival ining arongpik lapen rong atong abang penang abang ke adim the vanglo, amat mepik anlo. Do kroilo. Kelang meme he bo, alang kiding he kelang don mar atum yo. So hello everyone, welcome back to the my YouTube channel Arun Bor Family. So don mar atum aphrangsi kadokave nani channel kelangdunver a family members atum aphan an ingdeng 51 Karbi Youth Festival akardom nangpajirlo dei ho don mar atum, kardom. Lapen don mar atum neli non hadak an kepalidunji ansi kebar bo pulo chesik ajat-etlo ya don mar atum. Lapen pini abangke 16 lo mati dei, pini ke Rongketong arni lo mati don mar atum, lasi Rongketong along an kepalidunji pu mane ko-an langme ma, ko-an alon do ma, lapen ko-an arleng ongji ma, lapen kosonson ma angton kadokave aphan semi mane Rongketong an nangpaklang pon lapu don mar atum. Lasi nanglitum labangso video skip kepin pen kecheng pen kejut lang thorna lapen channel abang subscribe kelang pute kadokave sitame subscribe non dei don mar atum. Non ne yo Taralangso an alun nangkut-etlo anpar hedi, tovar alon langmepik an, lasi non nangpaklang pon puiko pulo don mar atum yo. Mane dei halahai pini photo tar lep lam hedi langmepik an, hala bongso atum aphan lapen Karbi apini angsim hedi langmepik an yo. Mane dei Rongketong kecheng bo mati don mar atum, ne kecheng-et bo bon piala hedi, lasi non abang kecheng chelang bon vangve lang mati dei, lasi non hadak an palidun dei ho don mar atum. So don mar atum, non abangke gari hedi parking ajat pen ne arlo an nangdun-etlo ya don mar atum. Non ke Taralangso nangpali don mar atum, lake nephi ke kokta barlo lapen non Rongketong cheng chelang ma, lasi non hadak an mane kecheng po yo ma non kachingrum lo, lasi to kadokave aphan semi nangpaklang pon lapu dei ho don mar atum Rongketong hedi lapen ne mane hedi pini si nangkelang nang mane pini pensi kecheng nang mati dei, lasi to aphan semi nangpaklang pon lapu dei ho don mar atum. So don mar atum non abangke dak nanglidun ajat pen Rongketong an hedi non kachesik loklok yo, kadokave sitame alang kedo lo yo, dopik an don mar atum lapen kelangdun atum sitame dopik an yo. Non si kecheng hilang don mar atum, non si alang kedo lo lang yo. Am sudah lita si. Kadokave aphan semi nangpaklang pon lapu don mar atum yo, dopik an kami non si dak nanglidun nang, lasi non si cheng lang yo, non si mane hedi alang kedo lo lang yo. Cho an hedi, oh, an dolo ya, oh, an sitame nangpaklang nang pade ho. Dopik an, an he, lapen lamut na sitame dopik an. Don mar atum labangke mane adet kaprek atum pen yo, ekdom langmepik an yo. Wow. Ye langmeme ke yo. Oh, kona pen nongni don mar atum ke langmepik pik an yo. Wow. Don mar atum, kaprek kaprek adet atum pen sitame vangpik an lapen hedi Rongketong aphan ke non si kecheng lang mane non si line line ke lang don mar atum, lasi non abangke ne hedi I card do mane di YouTuber atum aphan hedi, lasi non akhai Thengsom Jisu aphan kiri lo mo pen sitame longle lang, lasi I card chen di piala akhai Thengsom Jisu along lapen hedi ekdom jo lapu pu an. Atum non abangke yo, akehai Sar Tuliram Ronghang atum yo, lapen pu kadokave Karbi Recho sitame dolo, lapen pu yo, dopik an yo, soba guard atum an tame yo. Yo, langmepik an. Rongketong kecheng lo don mar atum non abangke la, lapu-an atum si kedam-i bon ho. Yo. Oh, pu-an atum nangvang bon lapu-an atum si. Oh, don mar atum ke. Oh, Karbi Rongpi, Karbi Rongpi, mane lason a-system lo yo. Oh, Rongketong kecheng lo. de, donmar atum rong tong kecheng lo. Jo, oh, si kedam line dingpik an lo jo. Non ta vangbom lang dopik an jo donmar atum. Labang ke Hamren, Hamren ahavar pen jo donmar atum, Hamren. Lake Diphu Government College pen jo, Diphu Government College pen. Ye, do kala, do. Pat. Mai Diphu Manja, wow. Do kala, do. Diphu Manja pen lake, Diphu Manja. Oh, pik an ya paklang neli donmar atum. Ane adi sob aphan paklang live te videos dingpik an lo. Wow. Dokvet Damsai, ekdom. Donmar atum kecheng lo lo, dingpik jo. Damsai bo, aram se de. Kaka bo be. Kan pakadu pane. Oh. Jo, po an ke damsi. Dingpik an jo, jo, bo. Lo lake Diphu Government College, tini tuno donmar atum. Hari asarong nangtong. Oh, asarong. Rong nangtong nangpajajam. Hari asarong nangtong. Rong nangtong Government College. Nangpajajam. Diphu nangpajajam. Sarvar atum rong chun rong. Rong nangtong nangpajajam. Diphu Government College la de, dak pensi lang lang, oh, teman, ya, lang kan. Kelang meme he, bo, alang keding he kelang donmar atum jo. Nangmepik an rong ketong hedi alon dopik an jo. Ekdom jo. Alang. Non ke dak nangle lap lap lo, non nangle lap mane non nangle en an elang non hala dak dom stage along, ingni dambomlo, chair along ingni dambomlo jo, non nangle bomlo, vangbomlo jo. Jim pen nanglitum. So, donmar atum rang ke Borthat Angso pen lo jo. Kepilih jok hansi pachinilo. Ru phuli phot lo, sengmir abang. Ning keme mai mai ako tu tu, nanglitum mahong lo do kusita. Rangsina Sarpo Aklam along. Donmar atum non abang ke hedi rong ketong abang ke. Tang ya tada lo non abang ke ladak sami non le ladak sami non thai le. Ladak sami dak do ya donmar atum. Abang ke, mai mate, lahai som pini lam kethan lahai do mate la. Festival kangkung hedi lahai do donmar atum. MC Mukut Mahanta, non abang ke, MC Kankara Tili, tang lo kadokave atum. MC Doctor Mongero. Donmar atum, non abang ke sob rong ketong pen dak vang-et jade pen non abang ke mai kecheng do pulo jo. Pu, Sar Tuliram Ronghang mate Karbi Recho Asom sob atum ta dolaplo lapen adak atum an ke pusi dolo jo. Pusi dolaplo jo, dopik an jo. Lama kangthur ko jo. Tum non ke pu Langpher kesi ajon havar amei atum pen non chong kedam paklang ponji tha ladak la. Pini long hadi ya. Lalo lapulo pa, lapulo. Kami ya video kasih malu. Kardom. Kardom. Mepik an penang festival ining arongpik lapen rong tong bang penang bang ke adim the vanglo, amat mepik anlo. Do kroilo. Non bang ke chong kedam. Chong chingnang kekan paklang ponpo Langpher kesi ajon. La kekanji atum chesik chesik lo ko chota non ko nangtum chesik bak dokok tha. Cultural Society TDP amei phu Sondon Sing Bro akehai. Lapen ke laso amei along nai chetong nungthu. Pangyar po yo. Ilitum kachethang, kachethenei, ning kachethenei. Karbi Recho Longsing Ronghang akehai. Lapen Karbi Anglong Autonomous Pirthe ithi along kachethang thuji aphan. Ilitum amei along kachepha. So don mar atum, non abangke ne abangke hem dampo pulo, athe pi apot ma putangte pini ke rong ketong chot lam ante kecheng lam ante lasi rong ketong heihui sitame nangpaklang ponlo lapen hala kekan lahai chongchingnang mate domra atum KCS ason atum kekan sitame nangpaklang ponlo lapen Biloni Pangya Raja sitame lapen non ne abangke di hem chedampo pulo. Phone battery ta alam abangke avelo mate di, phone battery ta 10% ko an ne avelo lasi hem chedampo pulo don mar atum. Lasi pini avideo abangke don mar atum la-an avelo lasi pini si kecheng lam ante di lasi penap penap dik abangke ason kaprek kaprek sitame nangpaklang ponpo. Pini abangke rong ketong arni mate di lasi rong ketong lahai si nangpaklang pon thek chotlo don mar atum. Lasi kadokave sitame langmesen mate like, comment, share lapen kadokave sitame ne channel nang subscribe dunnoi lapen pini avideo ke la-an avelo don mar atum, mete ho don mar atum.